Tini yo chung kaukma kauthai kthar khna le nai khe na, tini chung somoi bai jo kaham rao maiphi ye tongmo ba ni ye khe. Khe tini yo aini topic je nrao no samchumo le, Exodus hingkhouhmo chapter 33 verse 17 ni khupor no sang samchu ou. Khe ro wo khe bo khe ye soi ye tong yag ou. Are ong khe Kchusoyang Mousi no sa ha, Ang nung saingmo só no tang ri nai, tma hing khe ang nung no khakchang yag ou, akhe nung no mmung bai só khe si ou. Khe tini chini topic le mmung bai só khe si ou hingmo se ong nai. Mmung bai só khe se si ou hingmo ma. Mousi ni achai ya kho skang wo ni somoi yo Pharaoh raja ni thing yo Aigupta wo Israel ha rao sleing kláipai ye tong phuh ni somoi wo. Aro wo Pharaoh raja khe bini burdi, bini bkha slái ye thanng ha. Aro bini bkha sláimo le Israel rao sahka wo ma hing ye sláiphi hing sing khe, bsakla je achaimo no khe Nile ni toi yo khuisoing ye, kthang khuisoing ye mthoi ya nai hing ye bung choung ha. Akhe ain pho no snam ha. Akhe abo dei no Israel ha rao ni bsakla achai khe, abo toi Nile ni toi yo brao khuisoing khuisoing ye ma khui ou. Akhe apheihha keha achai ha, abo apheihha ni mma-mpha rao khe joto suh apheih tre apheihha rao ni slái juda khe ye, brao ni bsala ni baoh ye juga saomo juda khe ye brao toing ou. Majama phi brao juga saomo le hing sing khe, brao ni bsa se jodi kla ong ye thanng sing khe, emne se brao Nile ni toi yo, Nile ni toisa wo khuisoing ye kthang thoi ya nai be khe, brao rong keha apheihha ni banai saoha kaham khe ye. Ong khe gboigboiso no brao apheihha kla mai ha. Apheihha kla mai phuh khe brao abo apheih bsa no, Pharaoh raja ni ain yo tongmo dei khe ye brao Nile ni toisa wo khui ya nai nang be khe ye, brao rong wo tei khe ye being si ya kho skang, rong wo khe da ye abo apheih no toi yo msaokhlaihlai ha. Toi yo msaokhlai hoih phuh sing khe, Pharaoh raja ni bsayouh toi kuni thanng phuh wo brao abo apheihha no maisao ha. Abo apheihha no maisao phuh wo khe, toi ni bung abo rong ni khosa ye bung la ha. He, bo apheihha ni mmung khe Mousi sei. Mousi hing yagmo khe abo toi yo ni khosamo. Mousi hingmo khe Hebrai ni kau bai khe Mose hing yag ou. Je bo Pharaoh raja ni bsayouh abo apheihha no toi ni khosa ye la ye, bamsa ye lamo no khe Mose hing yag mi sei, Hebrai ni kau bai khe. Chung choung ye nailai na. Bo Nile toisa khe chung choung ye naising khe, tini yo ni din no chung la ye naising khe, purthimbi sei. Tini keha Israel ni bsa kla achai khe keha apheih pho, abo Nile ni toi ni toisa deing yo kthang kthang khuisoing yag ya ye youh ya. Joto apheih se abo toi dei kchaunang peh nai sei. Abo dei no tini yo chung example la ye sa sing khe keha nusu pho pho purthimbi yo achai phai ya youh ya, purthimbi yo achai phai khe purthimbi ká ya youh ya. Chung tre keha chung kau sur ye saphi sing khe, Mousi ni mma bai mpha song Mousi ni baoh panda wo rong banai sa ou. Tini abo rong le kma phi hing sing khe, tini yo chini mma-mpha rao Christian kaham, bsa rao achai ya kho skang wo Christian kaham ongsao ni nang ou. Akhe abo rung ongphi mai ou. Kau hangsung la ya sa sing khe, tini yo girja. Girja. Je brouh Christian hah ye girja wo kaham khe ye Isor ni lama no hing ye tongnai ni baoh panda le thoi yag nai kroi. Himba thanng naima lama se tong ou. Himba tini purthimbi yo nung bai ang achai ou. Achai pho tini chung girja cheih ni si ya ong ye tong sing khe, abo Israel bsa rao abo Nile ni toi yo kláisong ye mangna khe thoipai thanngmo dei se ong nai. Himba Mousi keha chouh se drao ou. Aphuh ni somoing yo Israel ni bsa kla ong sing khe, Israel ha rao toi yo ma khuisoingmo Moses, Mousi keha se drao ou. Ong bai ni khe tini yo chung abo Nile toisa bai abo rung no chung hangsung lai ye sa sing khe, abo Nile toisa khe bo purthimbi sei. Tini bo purthimbi le chung tongmai ou, tongchumo dei taoh wo. Are pho chini khe jugamo Isor bai krunglaimo kroi sing khe, tini chung ortho kroi. Ong bai ni mma-mpha rao, nrao no ang siring chu ou. Tini ang bo YouTube wo prochar khe ye tong nai le aini priority ya, aini choungmo ya. Himba Isor ni kau no Isor choungrimo tangmo kau sei. Ong tini nrao ni buskang wo ang sa ye tong nai pho ang mchangpai ya. Are pho Isor ni kaukma bini lama no sa nai baoh ye, tini bung sungsamo baoh ye se ang ma sa ou. Khe tini Moses, Mousi, Pharaoh ni nouhsing yo bung bosi kurnoi bung tong ou. Abo ni khe bung Midia ha wo bosi kurnoi tong ha. Bosi kurnoi tong phuh nching khe bung Midia ha wo thanng ye, aro nching yo khe bini jati no tuikhouh nai khe bung no Isor bai khe bung no kau ri yag ha. Bung no Isor bai khe saikhouh ha. Saikhouh phuh wo khe bung bini jati rao no Isor ni kau la ye bung tuikhouh phai phuh wo, Aigupta ha ni Israel ha rao no bung tuikhouh phuh wo khe, bo taoh wo samo. Are ong khe Kchusoyang Mousi no sa ha, Ang nung no sning ou, ang nung no saingmo no, ang nung saingmo so nono tang ri nai, hingmo ma sa ha. Ong bai khe ye, ro wo khe Mousi no sa ha, Mousi, nung ta kri di, nung ta uana di, ang nung no nini mmung bai khe se si ou, nung no ang sning ou, hing ye sa ou. Nung je samung pho tang di, nung je thing yo pho thanng di, nung je thing yo pho tong di, nung kma ye pho tong di. Are pho nung no nini mmung bai khe ang si ou, Mousi, hing ye sa ou. Isor Jehova Jisu bai. Bai tini takhu rao, ang bo kaukma no tui ye se tini ang sa samchu ou. Tini nung bai ang no pho Isor ni samung no chung, Isor no chung tui ye tong sing khe, khathoi ye tong sing khe, Isor Jisu ni samung no chung tang ye tong sing khe, nung bai aini sahka wo pho bo kau chini thing yo souhphai ou. Hamko, nung no nini mmung bai se ang si ou, hing ye chung no sa nai. Bai khe chini Isor nung bai ang no chini mmung bai si ou. Chung je samung tang pho, chung je thing yo tong pho, chung no chini mmung bai si ou. Bini khe ye, waiha waisu khe chung choung ou. Ang le sa ang chouh khe ye se ma tong ha. Bisi baoh khe missionary thanngnai rao, volunteer thanngnai rao, being ni zaga ma tongnai rao choungmai ou. Aini kau no keha pho khnanai kroi. Sangchouh dei khe ye, slem dei khe ye ba, waiha waiha khe ongma thanng ou. Waiha waiha khe chung choung ye mai ou, aini kau no ba keha pho khnanai kroi khan de. Aini kau no ba keha pho lanai kroi khan de, hing ye chung waiha waiha khe choung ye mai ou. Are pho tini nrao no ang samchu ou je volunteer tongnai bai missionary tongnai chini Christian rao no, nrao je thing yo pho tong di. Nrao sangchouh khe ye nrao ta choung di. Mang mi sing khe nrao ni khe Isor chini khe sa ye tong ou. Nini mmung bai, nini samung tangmo bai nrao no ang si ye tong ou, nrao bai ang tong ou, hing ye chung no sa ou. Ben Jisu Khristo le chung no je thing yo pho nang khruh nai mani khe ye zai se ong ye tong ou. Ben khe missionary takhu rao chung silai ou, chung si ou. Chung being ni zaga wo tongmo le, sasaoh ni nouhsing, sasaoh ni para, sasaoh ni desh wo tongmo dei ya, juda se. Are hing pho chung no Isor sa ou, Psalm 147 wo chung nailai khe chung nuh ou. Psalm, boro wo chung nai khe nuh ou, ma hing ye Isor sa. Bung se athuhkhroi ni gona thir khe ou, brao ni mmung rao no bung se pha ou. Akhe, English bai khe ro wo khe sa ou, bung se sorgo ni athuhkhroi joto suh no mmung bai khe reing ye tong ou, ya ou. He calls all the star by their name, hing ye saphi ou. Beni khe, tini bo no khupor no ang nang thing yo sa samchu ou. Bo kaukma le kma mi hing sing khe, tini waiha waisu khe chung nougkha pilele ongphuh rao wo chung nougkha rao naisa khe, chumui rao naisa khe chung athuhkhroi nuh ou. Arno, athuhkhroi karamo bangma chung nuh ou. Are pho tini bo Bible boro, bo Psalm chapter 147 no samo le abo ma ya. Abo athuhkhroi je chung nuhmo ni khupor ya bo. Boro je kau samo le nung bai ang Isor ni samung tangnai bai, akhe Isor no khathoinai rao ni baoh ye sei. Ongben takhu rao, Isor se chung no chini samung tangmo bai chung no gona khe ye tong ou, chung no nai ye tong ou. Ongben khe ye tini chung uananai kroi, kriyanai kroi, lachiyanai kroi. Mang mi sing khe chini Isor chung no sa ou, nini mmung bai se nung no si ou, ang no si ou, hing ye tong yag ou. Tini brouh gbangma chini mmung no si ya rimchu ou. Tini singer gbangma tong ou, tini film star gbangma tong ou, tini brao sasaoh famous ongchu ou, popular. Mang mi popular ongchu yang phi ni nusu rao. Tre keha nusu bai ang no si ya khe, aing khe ye kongthai chu ye pho tongmai ou. Khe famous, popular ongmo le ham ou, hamya ya. Chung joto se ongchupai ou. Are pho tini takhu Christian kaham nrao no ang samchu ou. Nung bai ang le Isor ni khupor khnamo bai, Isor ni kau lamo bai se chung le athuhkhroi ong ha. Mang mi sing khe chini Isor bo Psalm 147 no sa ye tong ou, aini athuhkhroi no le, athuhkhroi rao no le brao ni mmung bai se ang reing ye tong ou, hing yag ou. Nung bai ang no le chini mmung bai se chung no reing ye tong yag ou, chung no nai ye tong yag ou, chung no tuke ye tong yag ou. Ongben takhu rao, chini Isor chini baoh ye choungmo kthu kthu se. Chung choungsouh ye lapaimai ya. Chung le Isor ni mkoih yo le aike nching se athuh kroi ong ha. Mang mi sing khe bung chini mmung simo bai se chini sahka samung tang ye tong ou. Ben chung khathoimo kaham mo bai chini mmung si yag ou. Chung bini samung no tangmo bai chini mmung no si yag ou bung bai. Ong bai no, tini yo chung kma chung ong ou. Tini Moses no pho Isor bai sa ou, Mose, ang nini mmung no si ou. Nung achai ya kho skang, nung nini mma ni houhsing yo tong phuh wo ni ching yo, nung achai ye nung toi bsaoh khlai ya phuh wo pho, ang nung no nai ye tong ou. Nung Pharaoh ni nouhsingkho wo tong phuh wo pho ang nung no nai ye tong ou, hing ye sa ou. Ong beni nung bai ang no pho tini yo chung kma samung tang le chung khosa tangmo ya. Isor sungmo sei, hamko nung bo tang nai, hamko nung bo ong nai, hing yagmo sei. Ong beni khe ye chini Isor chini mmung bai chung no si ou. Ong mi takhu rao chini mmung bai chung no si yagmo ong beni khe chung samung kaham tanglai na. Abo maha ya, Isor chini mmung maha simo bai ya. Peter no sa ou, Peter, Noa no sbo hing ye choung, hing ye Isor bai sa ou. Nungba Mesia hna, hing ye Pitor kau pherao ye sa ou. Akhe Jisu bai sa ou bung no, khe taoh le Pitor nung no ang sa ra nou, nung le sbo? Ang no le si ha. Are pho nung le sbo? Ang nung no sa ya nou, hing yag ou. Ong bai khe Pitor no pho se sa ye tong yag ou. Ong mi tini nung bai ang no pho Isor sning ou. Khe Isor sningmo brouh, Isor ni thing yo se chung superstar ong na. Purthimbi yo superstar ongmo le purthimbi tong phuh wo ma chouh si takhu rao. Isor ni samung tangnai, Isor ni kau lanai brouh, Isor no salboi bajunai rao bai moingnai rao, boro Isor ni mkoih yo superstar ong nai, athuh kroi ong nai. Bo ni khe takhu rao, chung joto Isor ni athuh kroi ong ni chounglai na. Akhe chini mmung no Isor ni thing sning yag naima khe phai na. Christian kaham ong ye, Christian hah ye, Jisu Khristo no yak romlai na. Jisu Khristo ni thing yo bade wo chung khakchangmo kroi. Jisu Khristo ni thing bade wo chung leing hoih yag naima zaga. Bini thing yo bade wo chung tre being thing mai ya. Bo ni khe tini nrao joto no ang siri ou. Nrao joto pho tini nrao ni mmung no Isor Jisu Khristo ni thing yo tini Mousi no Isor bai si yagmo dei khe ye, nini aini mmung pho Isor ni thing yo siri mchu sing khe Christian wo chung onglai na. Christian no chung hahlai na. Ang kau poisa ya no. Ong bai khe tini nrao joto no ang bo pasaingmo phung ha. Akhe nrao joto ni phola no ang nuh ye tong mi. Nrao joto ni phola kma pai ye tongmo no ang nrao phola no nrao tong thing yo thanng ye rtuh yang tuikhouhmai ya, are pho ro wo tong ye nrao ni phola no ang Hindi kaukma sa ye bachai mchu ou, laruh mchu ou, nang phola no Jisu Khristo ni thing yo tuinang ye malai ri mchu bo ni khe. Chini phola ni baoh ye chung chounglai na. Chini phola no chung mthang ni choung na, mmang le are chung bsa a bosi tongmai nai. Chung ta le bosi tongmai thaoh pho 70, 80 sei, asuh pho se tongmai ra ou. Chini phola le bsa ha bosi ma tong nu chung si yang bai ni. Nang sorgo rao chini phola kosto ong ye ma tong khe se chaya ong nai. Ong bai ni khe takhu rao, chini phola no chung maya onglai na, chini phola no pho chung saolai na, mmang no maha ya man. Hing ye nrao joto no samchu ou. Bani khe bo chini khupor, bo chini Jisu ni kau, bo chini Isor ni kau, tre buskang wo ksaih ri ya naima chung chounglai na, tre buskang wo, tre bo Isor ni kau no chung buskang wo jephuh pho toing ni choung na, buskang wo jephuh pho being ni thing yo souhri ni choung na. Bani khe nrao joto uaingsouh ye bo video no share khe lai di, uaingsouh ye bo video no subscribe, like rilai di. Khe ang khatungmo ni kau ya. Himba nrao tre aini khupor, aini kau rao no tre nrao nai mchu khe, maingsa mchu khe, hing ye nrao no kchaih mi sei. Khakchang ye ma tong ou, bo Jisu Khristo ni kaukma, nrao bai thaiha thaisu chung salai ye khnalaimaimo, Probhu Jisu Khristo se chung joto no sahka asirbad ri thou. Amen. Akhe tini yo nrao joto no khakchang ha, bo video kaham khe nrao nailaimo ni baoh wo. Akhe bo khakchangmo ni bsing yo no nrao joto ni sahka pho ang asa khe ou, bo video no nrao nai ye mchi khna hing ye, mchi ya ong sing khe bo ano comment no salai phi ja di hing ye nrao joto no saruh phi msa, khakchang ye ma tong ou.